Бөрөлөр сылгылары тардаллара элбээбитин туһунан үгүстүк кэпсиир буоллулар. Хаҥалас улууһун иккис Дьөппөн нэһилиэгэр баар Руслан Егоров бааһынай хаһаайыстыбатыгар ахсынньы ыйтан саҕалаан сэттэ биэни бөрөлөр тартылар. Бу буолла бүддэрэ күннээх сырда улууһа. Уолум буолла биир итэҕэһин көрөн баран уоллаан кэлэр. Бөрөлөр манна сылдьаллар. Уона ити ыстаран бараллар. Уолум көрө уонча штукалар. Уончалар үһү. Ой, бу манан тахан баран хаалбыттар. Ата бөрөлөр уруккаттан бааллар манна. Бу мендүрэххэ төрүүрдэр уруккаттан мин кырдьаҕас абаҕам да этэр этэ. Ата маны тардан биһи бу диэбит таһыгар тардыбыттара бу быйыл хаҥа. Мин буолла бөрөлөспөт этим, кинилэр миин тыыппаттар этэ. Ол иһин буоллаҕына мин кинилэр бултаспат этим. Билиҥҥэттэн дьэ бултаһыам. Бөрөлөр улахан үөрдэрэ бастакы Дьөппөн олохтооҕо Анатолий Скрябин сиригэр эмиэ ыалдьыттаан аастылар, убаһаны уонна соноҕоһу тартылар. Икки бааһырбыт сылгыны күрүөҕэ хаайан туран эмтииллэр. Анатолий Анатольевич сылгыларын ыраах учаастакка буолбакка, нэһилиэк таһыгар тутарга да сөбүлэһэр. Ол эрээри билигин оттуур сириттэн отун тиэйэрэ олус ночооттоох буолан тахсар. Оттон киин сир отун хаачыстыбата соччото суоҕун сирэр. Онон инникитин адьырҕалартан ночоокко тэбиллибит инниттэн страховкалыыр тэрилтэни кытта үлэлэһэ сатыыр. Покровскай куоракка бараммын страховкалатаарыммыппын сылгылары страховкалаабаппыт диэбитилэр. Осойунан крупный рогатый скот страховкаламмат диэтэ. Ону тоҕо диэппин буоллаҕына табыга курдук этте. Там били Кинилэргэ табыга? Кинилэргэ булла. Онон буллаҕына ити бөрө туппуттуга тааҕын хаалан иһэр. Билиҥҥи туругунан сылгыһыттарга көмөлөһөр биир эрэ суол баар. Бөрөҕө бултааһыны кииннээн тэрийии. Би мунньах ыыттыбыт булчуттарга уонна главалары мунньунан уонна бу интэриэстээх хаһаайыстыбалары мунньаммыт мунньахтаатыбыт. Онно ханнык биригээдэлэр хайа улуус дэриэбинэ баар буолалларын ахсааннарын быһаардыбыт, кимнээх онно кыахтаах дьоннор кимнээх техниканан онно кэлэн көмөлөһөн үлэлэһиэхтэрин сөбүн тоһомурдаатыбыт. Малая авиация диэн. Онуттан правительство бу онно көрдөөн хаам реальный олчу. Бөртүлэтин көтөн. Бу үс эҥэр күүс этэ киһи баар бу. Эни дьарыктаһан кинилэр бултаһар. Антон бөртүлүөтүнэн буллааны биһи именно бу манна бар диэтэххинэ онно эрэ кэлэн наада бөртүлүөтүн өттү. А кинилэр түүн иһэр аты сиргэ бараалыахтар. Кэлэн Хас да чаас көрдөөн булбакка гына манна ороскуота быдан элбэх буолар булла. Бөрөнү аҥаар кырыы кыдыйары улууска ким да туруорсубат. Байанай хараҕа уонна кулгааҕа диэн аатырар кыылы уодьуганнааһын кыһалҕаттан эрэ тахсар. Тыа дьоно ону өйдүүллэр. Александра Алексеева, Федор Тарасов, Саха телевидениетэ, Хаҥалас.